Lazy 10, kodwa manje lazy 10, kodwa manje lazy 10. Zonke zahluthiswa manje lazy 10. Khayisi ngawe. Yazi xa ndisela ibhiya pha kumane kubuza uba uphi umntu wakho. Molo but. Alright. Fini patela moto nayo pha. Mihla uyasikhathalela ebusuku awulala wozeli ugadene nathi xa bephangela bebheke emisebenzini uyabanakekela yiyo loo nto uDavide kwenye indawo athi uyini umntu le nto umnonelele kangaka uyamkhathalela umntu siyabulela Thixo unakekelwa nguwe uba ungumntu osowusilahlile Thixo asenzi kakuhle Umnyango mntanam. Iphi imali? Yay! Andiyazi hayi andikwazi nandiyazi andiyazi nto mazacacisa ndithini but ingento yayizolo kodwa ke ndithe ndisamile apha uyamazi umamiliyoni hayi kukho umntu ongenileyo kuleqileyo leqwayo ubhuti ongena wabaleka wangena phayana kuthiwa ngumamiliyoni unemali zonke ungene apha kuthiwa uhlala apha andiyazi kodwa ubamleqile wangena apha phakathi endlini millions. ewe ngene apha endlini Zibhaliwe apha kwi-millions. Olohlotyana nje Bakotisa bakuthi esiduko zam mandilelwa zintombi intombazana ndizeka namafuna nkomo hayi yabona mntana bayiqale lo ukunqwela phana nkomo sendisuka manje mna Mavuthe? hayi uthetha Ustrong or? oh nditho ndathi kuba kwamyena ngena nabeqale ngo yo Wathatha bonke mona. ubani Hayi Mavuthela fona. Bokundinike ngobumnyeka inambara fona. oyi-1 Andisasukumi. adlunika nopalo umntu abegqibeleni lo ngathi sisilenda andinike sasilenda wow awaqalwa ndinike sisilenda Kuyaphela mana ubusika mana ungathi nombisilene. kodwa kunike sathi uyabona ke Phakathi. yo Andika ngophakathi. wayesithi umama mandimlobola ndathi ubani Ubani? Bathathe bonke. ubani Mavuthela. bonke abantwana badlele phaa sibesuka Kodwa wena Mavuthela ingathi yonke into wena Mavuthela ngiyakho. Mna ndithe ndifumane nini. It's either uyaxoka wena. And ungumuntu othanda ukuthi ungathi unobuxoki. Ayiyeke Mavuthela lakho ukuxoka kangaka. ayandithuka kodwa yo akuna mntwana ndiyazithanda nezilenda kanti mna ndiyalunga ezilendeni andibethi sidudleni xa Mna ndinike ifoka. Foka yeke ndiyeke nomntana Usheka uhlala apha futhi uhlala apha funeka izinto zam Unike ngizivakse manje ngivakse. Ndibe nento nami. Ya. Iyake ungasoli masamba yolithi into kuqala usonde lapha bo yo Ufunani? right sisi Right. right man sisi hayi wethu manje bendicela ukubuza uba unaye umntu Uzamthini? bendifuna ube ngumntu wam Hayi, una million. Una million uhambe uyohlamba isihlangu ezi ngiqhala kakubi wena khasese. Intoni ingxaki yakho? imiliyoni Imillion una imillion. Yakwazi ukuyenza imillion. Uhambe uyohlamba isihlangu ezi ngiqhala kakubi apha. ndinazo iimiliyoni qha kazikacaci uba zinzisa iimiliyoni ndinazo iimiliyoni but indaba yam isemfiliba
Mavuthe osoke qhathana nami ndiyambona nje sizapha ukuba nanga ahambanga kakuhle afika axoke ke apha ke ngathi uhambe kakuhle kodwa sibuso ndiyamchaza nje Amavuthela fundi intombi zithini indoda ayabanga awukhle Mavuthela Osihlala uthetha into ezingekhoyo Mavuthela ziqhathana nami wena Ngitheni because ndiyakubona phaa ngoku uyabona ngoku busanduzenza isibethi apha kum kodwa ngoku ubuso busangena awulungelwanga phaa mna khawuthethe khawubalise ufike wathini phaa uyabona mna Tshwentshe andidibani nentombazana esandivuma msinya okay hayi mani Okay. intombazana ezawuthi ewe ngoku okay ingathi ndimolo so ke ngoku ke njengobana ubuye usangena phana awuhambanga kakuhle awuvunywanga ndivunye khayikhawulezisile ntombi ithe ewe ngoku andidibani mna nentombazana evuma ngoku ewe ngifuna usokoliswa mna ngifuna usokoliswa ewe ngathi uredi hayi umuntu ngathi uredi ewe sowufika ndithe ndifika uye msinyane uzovunyiwe ndifika wathi kuninda kufuna ukwazelaphi wandimazelaphi lo muntu asungona lapha engqusha lo muntu lo uze traffic department kodwa uthi kudala wakufuna udala ndakufuna udala famous mos Mavuthe ufamous mos Mavuthe ufuna ngabantu abaphuma ngaphandle edorobheni masifumane icoca mana kuyatshisa mana masifumane icoca ndinayo 20 rand sa khani phakamise ndatyeba lo ndahlutha Thoka manje elanga nto. Liyatsho elanga. Hake ndiyothukile kuba awumazi 1000 lo. Millions Millions. Thoba ngoku kuthethe Millions. Balanga ngena phakathi. Icinga uhlala lapha kaloku. Ntombi ngazange ndambona millions. Usho Ungene apha. Enduthi ibhaliwe le million apha kuyi. Hayi nje. Ngaba bantu basifihlayo babanemali. Masibaza ama-million ntombi millions siphumela lapha ko-refresh. Tyhini ntombi. Brings the poverty. Into ze-poverty ntombi. Ubusithini ke benisiyaphi nani nqabe kangaka? Hey, kaloku ndandigqibela mna konke nisahlala emabobosini. Naphuma phaa kulaa poverty nyhani. Ya kaloku izolo kaloku uyayazi andiyazi into eyenzekileyo izolo unentsika uMavuthela kaloku oko behambile yophanda nanke ebuya nehafu emhlophe neechips eziyi-3 ze-1 rand iBiganex. Ndikukha utsho indoda yakho kwenzeke ntoni ibona izolo ositshwentywe kwenzeke ntoni Bhetere wakho umntu uze nehafu anikuva sona uze ephaca lo phofu uthi bizwe ngomlungu walapha kwaSpa wathi ufuna i-bodyguards uphethe ii-suitcase ezimbini zemali jonga ngexesha ebalisa andisenathemba bathe xa bephuma uthi ufuna uphathiswa imali ahambe odiphozitha e-FNB amaphara abarobha amaphara inocaba be-tip off hasalala imali ndithi iphi ke ngoku abahlali bazicholela awusuxoka ndithi iphi ke ngoku wena yaphe yakho andithi bebehamba boyi-2 and then owakho uze nehafu emhlophe lo wam Slightly uze phaca aka-understandi ngoxa ndinomsindo ngabantu hayi aba bantu wawudibana phi khawundibandise lo udibane naye phi njani lo mntu ndithi kuye mna ndingumntu we-iPhones mna ndiphethe o-honorable ntontoni nje befowuni lo mntu lo mna ndashiya indawo yam nguphoyiyana utata Enzo wam owayenophesawo ndazohlala kule poverty kanti lo mntu lo imali enegama le yakhe imali enegama urafu ayingenalo umninzi urafu loo nto ndiyabona into eyenzakelayo yingqondo apha kuyo ndahlala sana ndidibana naye kaloku napha kwandini ediliza ndisafama nanko waphela urafu ke ngoku kaloku seziphume nakula mabobosi sizohlala apha lo rafu ngoku iwari yam yinto yobana ingathi amabobosi asijongile
ndiku-free mode ngondithetha nawe, andikwazi nobana nongena naku-Instagram. Hayi wena. Ndizawubuyela njani phaa? Wo. Hayi. Amadoda. Masingene intombi mana nalapha endlini se-restless naye ndiyambona sifudume sendafunda nokupheka oo-1 pot. Ulambile kaloku ngumntana. Khangatye. Oko mavuthela ebevutheleka besitratweni. Khangatye lo mntana. Yintoni le nto ucaba sawubhonda ngepoverty? Oh ha. Andoyisi. Yho hayi makhe samsofudumeza. Sofudumeza. No, kuzawuvile shushu nale refresh ayifune kwayona. Singandishiyele kayazi. Amadoda. Amadoda.